Aku naik helikopter. Enak dong bang. Susah. Tadi gue salah sebut loh, maafkan saya. Fotografer. Oh my God. Kapan lagi motoin Awkarin sama Raditya Dika cuy? Gue gitu, gue harus di blok dulu ya, padahal udah Karena terjanggu. Oh iya. Been lost, been lanes, been busting bills, but still ain't nothing changed. You in the mob, soon as you rock the chain. She caught the waves, just thumbing through my braids. Heat up, Billy, I just heat up. It's lit, DJ love, now the needed is a must. Feeling stuck, you know how to keep me up. Icy love, icy like a hockey puck. Feeling stuck, feeling stuck, feeling stuck, feeling stuck. Jadi pagi ini ada yang beda karena hari ini ada suatu acara yang bakal aku datengin, tapi bukan dengan alat transportasi biasa. Senang sekali aku hari ini. Sekarang mau make up dulu guys, karena hari ini aku naik helikopter. Nah, jadi hari ini mau make up dulu karena aku diundang untuk nonton bareng sama Raditya Dika, Lia Ricis, terus juga ada Kemal Palevi dan lain-lain. Kita bakal nonton Mission Impossible yang paling baru sama Tix ID. When I start to think about what God did for me, I know nobody else could do what God did for me. Could've died and that's no lie, I'm talking 6 feet deep. Doctor seeing with their eyes, I'm paralyzed and I would never leave, but God's plan. Ayo dong Ratu. Lihat deh gue lucu banget. Kalau lagi di klub gitu ada neon-neonnya, dia pasti nyala. Gue udah siapin baju yang mau gue pakai hari ini adalah ini. Jadi atasannya Burberry, bawahannya Burberry, ininya luarannya itu gue beli dari H&M. Dan ini lucu banget, nanti kalian harus lihat. Sekarang gue lagi make baju yang mau di PP reviewin. Jadi sebelum berangkat kerjaan di kantor dikelarin dulu. Pasti kalian salfok semua. By the way, ini makeupnya bagus banget. Gue suka banget sama makeupnya hari ini. Hari ini gue lagi di makeupin sama Kalistia. Ini masih ada orangnya kayaknya deh. Udah hilang. Oh, masih ada orangnya. Ini orang terpenakut sepanjang hidup gue yang pernah gue tahu. Dia lebay banget, dia cuma denger dari cerita, dia bisa emang ngeselin sih, apalagi katanya di sini ada juga. Semoga nggak ada di meja makan. di situ kamu tahu nggak? Tuh. Nggak, tentu nggak pernah situ. Ya udah biarin aja. Ntar lain kali gue minta makeupnya di sana. Enggak. Malam-malam minta di makeupin. Dan di sana seperti biasa ada videografer kita, ada DOP dan ada director. Sosok nggak mau, padahal mah promosi. Jadi ini gue baru dibeliin makanan sama Raden. Nah ini gue anjing jatuh. Fail. Dibeli nasi goreng. Semoga pedes seperti yang gue harapkan. By the way, gue salfok lagi sama kuku gue, lucu banget. Anyway guys, ada kabar gembira nih. Jadi hari ini aku lagi mau bagi-bagi tiket gratis, tiket nonton gratis Mission Impossible untuk di hari Sabtu nanti. Nah, tiket gratis ini aku bakal bagiin buat 10 orang yang beruntung. Dan caranya ada setelah snapgram ini. Caranya gampang banget guys, kalian cukup follow Tix_ID, terus kalian download aplikasinya Tix ID, dan kalian screenshot bukti kalian udah ngedownload aplikasinya, terus kalian taruh di story kalian dan tag aku dan Tix_ID. Nanti aku bakal repost. Kalau yang tadi lebih ke sporty gitu setnya, kalau yang satu ini itu lebih ke kayak classy, terus juga estetik gitu, lucu banget kan. Nah pokoknya di sana tuh lengkap banget guys, segala macem jenis baju yang kalian cari ada di sana. Jadi tadi udah selesai PP, udah selesai juga kerjaan-kerjaan semuanya di sini, kerjaan-kerjaan manja. Sekarang gue mau ganti baju dulu buat ke helipad dan itu harus totalitas. Gue sampai bener-bener ganti baju atas bawah yang bener-bener. Ini dia, Cahaya seneng banget mau naik helikopter. Bentar. Daripada dia lagi pengen banget sampai udah halu-halu naik. Didoain jatuh.
Gila lu. Gak usah dengerin dia mah, lu dengerin gue, dengerin dia. Gak mau dengerin dia, ngapain sih dengerin omongan Bang? Lu gak habis syukur sama yang kayak gue. Keprot. Dadah, gue mau ganti baju dulu, bye-bye. Yeay! Jadi aku udah selesai pakai baju dan ini super niat pakai bajunya karena hari ini kita bakal ngevlog naik helikopter bareng Tix ID. Nah, dari kemarin tuh aku udah excited banget karena emang dari kemarin udah ada rencana buat naik helikopter dan tiba-tiba diajakin sama Tix ID dan ini super excited banget. Sekarang tuh kalau kalian lagi mau beli tiket buat nonton itu udah nggak perlu ngantri-ngantri lagi atau ribet-ribet lagi karena sekarang udah ada Tix ID. Nah, Tix ID tuh mempermudah segalanya nih guys. Nih, aku udah punya aplikasi ini dari awal Tix ID ada. Dan hari ini tuh kita bakal nonton Mission Impossible ini nih. Cara pesennya tuh gampang banget loh. Tinggal dipesen dan juga ini bakal kayak ada upcoming moviesnya apa aja, terus yang lagi play di bioskop apa aja, dan ini di bioskop kesayangan kalian bisa semuanya dibeli di sini. Oh iya, buat kalian para pengguna baru dari Tix ID, kalian bisa dapat promo buy one get one free dari tanggal 21 Juli sampai 29 Juli. Caranya gampang banget, kalian tinggal download aplikasi Tix_ID dan downloadnya itu kalian bisa langsung download di description box di bawah ini. Oke, udah deh, daripada banyak ngomong, mendingan sekarang kita siap-siap karena gue udah gak sabar buat namanya naik helikopter. Gue mau siap-siap barang-barang dulu dan juga siap-siap anak-anak yang lainnya. I said excuse me, but what you want my property for? Best believe I make them pay like Monopoly boards. And I'm only into winning if it's got a reward. You ain't doing rap shows, your shit's a comedy tour. I just play the music to convince you. My success will either motivate you or offend you. Empina udah, Empina satu lagi Mandos kak. Hele. Lu kesel gara-gara gak bisa naik helikopter? Iya, sebel gue udah ekspektasi. Kemudian tiba-tiba gue gak ikut, ya Allah sedih banget. Coba ya, lu mau ngelobi orang bawah gak? Siapa tau lu bisa cong. Satu orang. Ketemu aja lah di kamar. Yakin? Yakin. Si Raden masih kesel gara-gara dia gak bisa naik helikopter. Coba cong, siapa tahu lu bisa. Tuh cahayanya seneng banget dong lihat tuh. Gila. Levi lu belum pernah megang layar Raden ya? Jangan deh. Yolo. Dilepas deh lu nonton. Jangan saya. Serem banget. Jadi banci pinggir jalan, bukan banci kayak. Aduh. Udah deh ah. Ini. Me and Kuna in town, better hide before it go down. Cop that Draco, pop like 4 rounds. So much pussy enough to go and fuck with us, you know it gonna. When I TP, I'm Apache. Don't fuck with me, don't attack me. Do not test me, shit get nasty. Get gunned down, they cannot catch me. Saya duluan naik sengaja. Biar ngerasain kan gak Sama semua ya. Udah capek sama Raden. Cause baby if I were you, I would probably hate me too. Just got rich. I ain't a broke guy's bitch, but I can make a broke guy rich. But I don't fuck with broke bitches. Got me some do with some fake pretty. I took Gue sampai ngantuk, Jo. Salah jalan. Jadi kita udah sampai sekarang. Terang banget. Jadi kita sekarang udah sampai di GP Plaza dan di sini ada tim dari Tix ID. Hai. Dan kita sekarang mau naik ke atas ya? Iya, kita duduk di sini dan ini kaos buat di dalam udah ada siapa aja? Ada Kemal, ada udah ada Kemal. Ricis, ada Raditya. Oke, udah ada. Oke. Sorry ya telat. Nggak apa-apa. Tadi salah jalan, nggak di brief soalnya. Mana Kemal? Kemal kayaknya lagi di toilet. Oh, belum ya? Raditya, Ricis. Hai, Kak. Apa kabar? Aduh. Sorry telat. Hai Kak Karin. Hai. Gue lagi sama Kak Karin. biarin sih. Ya udah sabatin, gue salah sebut ya, maaf
Oh my god. Kapan lagi motoin Awkarin sama Raditya Dika cuy? Baru kali ini doang. Assalamualaikum teman-teman. Waalaikumsalam. Itu khas banget parah. Bisa nggak? Coba dong. Nadanya ya. Assalamualaikum teman-teman. Ya lo suaranya tuh gak bisa, gimana? Oke, ya. Coba. Oke. Gak bisa. Ayo dong, nih teman-teman, The Ricis mau lihat Awkarin pengen Suara gue aja berat gini coy, gimana? Bisa please. Ini demi penonton setia kita berdua. Ayo, kamu bisa. Assalamualaikum teman-teman. Suara gue. Ya udah, pakai nada kamu tapi gayanya gaya aku. Assalamualaikum teman-teman. Assalamualaikum teman-teman. Jadi kita sekarang mau ganti baju dulu karena harus pakai baju dari Tix ID. Jadi kita double aja deh. Serius nih di double. Serius nggak? Lucu. Lengannya cepet gak? Hah? Lengannya kenapa? Lengannya dilepet gak? Nggak usah. Tapi bajunya coba dimasukin deh. Serius dimasukin? Coba. Tapi agak nutupin ininya. Gimana? Nah itu lucu. Kayak gini. Apa diikat? Diikat nggak muat ya? Bener deh. Ini mau kerja apa mau ke fashion show? Lu jangan bohong lu pada. Serius? 3 orang ngomong nih. Begitulah penantian sepanjang masa menanti mau naik helikopter, ternyata saya di cancel sama garuda saya. Jadi saya nggak jadi naik helikopter. Sedih nggak? Oh ya udah ditunggu aja ya. Sebentar lagi kita juga bakal naik helikopter sama Inces Jakarta Bandung. Jangan sedih shy, jangan nangis shy, masih ada hari esok. Tambahan. Gini aja ya masih. Jadi sekarang tuh udah sampai di tempat Tix ID-nya. Hai, thank you Tix ID di Andana. Tadi kan gue ketemu sama Andri dan pemenang-pemenang lainnya juga. Gue dari tadi masih gak pede sama baju gue, tapi mereka bilang semua bagus. Ini pertama kali gue gak pede. Dia lagi ngevlog kayaknya. Semuanya harus di vlog dulu ya, padahal udah ketemu. Karena kerjaan bu. Oh iya, gitu bu. Ini kerjaan gue juga. Ulang. Ayo ketemunya ulang. Ini Karin juga. Gila, kameranya 2 cantik. Hai, ulang ketemu. Padahal udah dari tadi. Gue yakin masa depan tuh ngomongnya dari kamera ke kamera loh. Bener Pak Rajo. Kita yang mendekatkan yang jauh, menjauhkan yang dekat. Iya. Ini. Gue kalau ngedit sendiri gua. Edit sendiri. Nah kalau gue komunikasi sama editor gue kayak gini nih, Meng nanti yang tadi ditit ya, yang tadi di-cut ya, kayak gitu. Jadi kan dia lihat dari ininya footage ya, bener. Gila. Tapi gue masuk manajemen nggak nih? Apa? Apa A-team? Loh, Mas bukannya taktis ya? Oh bukan. Saya bukan. A-team. Bisa masuk nggak nih A-team nih? Oh bisa Mas. Bisa. Ada yang jomblo nggak di A-team nih? Banyak kebetulan. Yang jomblo, yang jago, yang Wah, ada bisa banyak. lah ya. Nanti gimana guys, komen gua gabung A-team. Iya, coba komen deh di bawah juga nih. Yoi. Kira-kira Kemal gabung A-team apa enggak? Iya, komen sekarang. Uang jadinya mana nggak dilepas di sini? Lagi di Singapura. Oh, gitu. Udah punya istri. Istri gua kan di Singapura. Dia lagi di pesawat. Begitu turun lihat foto gua sama lu. Dia baru tinggal bentar udah foto sama Awkarin. Awkarin sini. Yuk di tengah-tengah. 1, 2, 3. Selamat terbang ya, safe flight ya, buat bangganya semuanya. Bapak, siap Pak. Kerja, hari ini kita mau naik helikopter. Bahaya. Pegang dulu ya, Ricis. Dan agamanya kuat sih. Ricis sendirian aja. Nggak mau enak aja. Pak, udah naik lagi Pak itu Pak. Oh, lift yang ini. Oh, itu helikopter. Enggak juga. Oh ya. Tapi kayak bener sih HL. Siapa mau bumerang? Berempat bumerang. 1, 2, 3. Bumerangnya bareng nggak? Ada. Aku diajak Awkarin. Yes.
2 video udah cukup. Kameramen aku masuk gak? Siap, masuk. Ya, mantap. Sorry tante. Terhimpit. Bang Radit. Bang Radit. Iya. Istrinya mana? Istrinya lagi di Singapura. Biasanya disombong-sombongin di bawah. Untung lagi di Singapura. Oh iya, kalau nggak dibawa tetep ya. Aduh banyak YouTuber. Ntar liatin aja gue bawa suami gue. Satu lift sama YouTuber tuh begini rasanya. Iya, semuanya kamera. Kamera di mana-mana nih. Wah, ini bentar lagi gue masuk 18 nih. Aku juga. Oh, mau juga kan? Masuk aku bagian apa, Rin? Aku bagian apa? Aduh. Jabar Sadea, kan sekarang udah ada yang Radit jabar. salah. Kamera Rich. Jadi YouTubers nomor 1 Indonesia begini dong kameranya. Jangan gitu dong. Gitu aja ya. Jangan gitu dong, rasis banget. Ini kamera nomor 2 di Indonesia nih, YouTubers nomor 2 nih. Kelihatan G-Master, Kan aku kan bukan YouTuber. Jadi ini saya selip sama presenter inbox. ya vlogger ya, begini ya semuanya. Sama YouTuber, kamera semua. Hai mama. Dan Kak Ricis. Maaf Pak. Ini jadi kayak kali kasih ya. Nyari mamanya ya. That's a pretty big trunk on my Lincoln Town car, ain't it? It's big enough to take me. Gue pengen lihat dari pojok sini. Ih, seru. Halo, kami di sini adalah influencer. Yang harganya paling masuk dengan event hari ini. Mantap. Hari ini kita bersinergi dengan Jababeka Jakarta Heli Club. Oke, luar biasa. Dengan Tik ID. Dengan Tix ID dan Dana. Sukses untuk kita semua. Sukses untuk kita semua. Hidup Tix ID. Hidup. Rayakan kemenangan. Apa ini tim sukses? Mau masuk DPR. Luar biasa nih. Followernya oke banget gitu ya. Luar biasa nih. Artis muda, ganteng, cantik. Harganya masuk. Harganya masuk. Itu yang paling penting, harganya masuk. Harganya mahal. Gila guys, ini tuh pengalaman yang seru banget. Dan tahu nggak, tiap ada movie besar kayak gini, kayak ada Mission Impossible kayak gini, mereka bakal ngadain event-event seru kayak gini dan juga mungkin event yang lebih seru lagi nantinya. Nah, buat kalian yang penasaran, langsung aja terus pantengin Tix ID dan juga kalian follow Tix_ID. Hey boy, you put me through a lot. And should I be with you? Hell, probably not. We going back and forth about a different bitch. And then I'm mad and crying and asking you why you're lying. And you tell me to stop crying cause you ain't doing shit. You're telling me to Sekarang udah ganti baju lagi. Nah, tadi kan abis Kak Radit yang duluan naik helikopter, jadi gantian gitu loh, kayak Kak Radit sama penontonnya Kak Radit, terus aku sama penontonnya aku. Ayo sekarang kita naik karena bentar lagi kita udah mau naik helikopter. Bye bye Raden. Dadah. Gue seneng banget kan helikopter. Kita mau promosi dulu nih, Jababeka kan. Jadi buat kalian semua yang mau sewa helikopter atau juga mau event-event apapun yang mau pakai helikopter deh, pokoknya bisa banget ya tante. Salah, kakak. Ke kemana nih? Coba sini dong om. Jakarta Heli Club. Ke mana? Jakarta. Dengan Jakarta Heli Club ke Jakarta sekitarnya dan Bandung. Bandung juga bisa. Pulau juga bisa. Wow, gila. Bogor ke pulau. Bogor ke pulau juga bisa. Wow, bener-bener. Kalau ke rumah mantan bisa nggak tante? Bisa. Oh bisa, oke, baiklah. Kalau kalian mau honeymoon lagi juga bisa. Honeymoon sama siapa tante? Suami aja tak punya. Oke, langsung aja kalian lihat nih di bawah sini di description box itu ada lengkap banget semuanya tentang Jakarta Heli Club. Oke, udah. Luar biasa Alkarin. Luar biasa. Sukses untuk kita. Alkarin tante. Oke. Alkarin ya. Oke guys, sekarang kita mau naik ke atas sana. Rencana next trip mau naik kapal selam. Oke, boleh. Oh yes, shit, itu bener sih. Nge-vlog ya. Naik kapal selam. Oh, aku di depan. Wow. Di sini. Seru banget. Seru, agak goyang ya. Oke. Oke, jadi kita sekarang
lagi udah di atas helikopternya, di dalam helikopternya. Dan ini sama pemenang-pemenangnya, masuk ke vlog loh. Dari Heriadi official. Sama si ayo kapan lagi? Berenang deh dari Pontianak. Palembang. Nah sekarang itu kita mau kemana sih Pak? Flight ke arah Pondok Indah. Ke Pau ya, oke. Ya. Terus Langsung ke Senayan, landing ke Senayan, landingnya di Senayan. Oke sekali. Hai, masuk ke vlog loh. Ini kan di sini. Oke. Seatbelt. This is so exciting. Satu lagi. Ini harus pakai ginian mas. Boleh, biar komunikasi dengan yang lain. Wow, oke. Kita ngobrol. Oke. It's so cool. Gila ini lucu banget. Ini belum nyala ya? Oh, oke. Oke, clear. Belakang. Clear. Gimana, Cak? Seneng, Cak? Senang. Ini nggak kedengeran apa-apa ya? Belum. Belum, Nak. sampai dan kita mau ke PS-nya. Siapa namanya? Oke. Siapa? Oh, iya. Boleh. Dia keringetan banget panas. Ya lu basah lu. Sekarang kita mau ke PS buat nonton. Wow, kamu sangat siap bersedia seperti Raden. Lihat gue udah kayak keringetan banget, Jo. Raden nih yang bete banget nggak ikut itu, dia bete banget dikirain dia bisa ikut kan. Jadi kalian disuruh foto apa tuh kemarin? Bisa sampai menang? Pokoknya disuruh apa hashtag TikToker, terus fotonya yang segokil. Terus kalian fotonya gimana? Coba lihat. Boleh. Oh my god, ini HP siapa aja lu? HP teman. Lu pinjemin lihat. Dia jualan. Gak ini kocak banget, lucu banget. Makanya bisa menang gitu. Terus kalau foto lo. Kalau foto saya tunggu ya. Harusnya ada satu lagi ya guys ya. Nah, ada satu orang lagi, cuma kayaknya nggak datang. Oh, nggak datang bukan kamu. Itu mbak ini yang menang gitu. Iya, jadi dia tuh iseng ikutan, padahal dia sebenarnya ikut. Oh, jadi dia pemenangnya. Wah, kocak lu Cak. Ini doang ini. Coba lihat. Oke. Lihat nih. Jadi nyelam. Mantap. Jadi mereka menang. Nah, lain kali nih guys, tahu nggak? Tix ID bakal ngadain event-event seru kayak gini juga ya guys. Mungkin nextnya kapal selam kali. Kapal selam. Kita nontonnya di laut ya, di dalam air. Semenjak diajak Tix ID naik helikopter, aku punya cita-cita aneh. Apa Contohnya tuh? jalan-jalan pakai kapal selam. Oke, boleh. Kapal Fix pesiar. Masukin ke bucket list sih. Apa naik pesawat capung boleh juga sih? Pesawat capung tuh yang gimana? Yang baling-baling. Baling-baling. Yang kecil gitu. Yang kecil. Gue nggak tahu. Oke. Oke, Karin nggak tahu pesawat capung. Coba Cimeng edit dong, gimana sih pesawat capung? Gue nggak tahu. Orang doang ya?
Iya sih, enggak. Yang pesawat capung sih Iya, banyak depan sih. Nggak tahu, oke. Oke. Ntar gue google Next. dulu. Oke. Nah, Tix ID tuh bakal ngadain event-event kayak gini juga, kayak gini serunya. Kalau misalnya nanti ada movie-movie besar lainnya, guys. Nah, buat kalian yang penasaran sama serunya event-event lainnya di Tix ID, bisa langsung follow ya, Tix_ID, atau kalian langsung download aja di description box di bawah ini. Gila, ini yang satu dari Pontianak, yang satu dari Palembang. Gila, sejauh itu gue kira tuh cuma dari Cibubur atau enggak Cilangkap. Ternyata dari Palembang sama dari Pontianak. Gila, guys. Itu juga di info ini juga dadakan ya. Iya. Dadakan banget. Terus Nih, kalian Mbak Om. Boleh Apa? ngomong bahasa Palembang kayak gini. apa? Cuko dak becuko, Cuko dak becuko. tengah duo. Apa? Tengah duo. Tengah duo. Apa tuh? Wong Palembang, Wong Palembang makin jayo. makin jauh. Apa artinya? Pokoknya kayak cuko dak becuko tuh kayak pempek. Tahu pempek kan? Oh. Itu ada kuahnya kan? Heeh. Ada pakai kuah ataupun enggak, harganya tetap 2.500. Oh, oke. Pantun doang gitu. Pantun, oke. Mantap. Gua minjem bajunya Cahaya dong, gara-gara gua keringetan kayak gak enak gitu. Ujung-ujungnya ke PS, UP. Ya Allah. Dan sekarang kita lagi mau naik ke XXI-nya dulu. Nih sama pemenang-pemenangnya. Ayo dong kalian berdua sih. Jangan jauh-jauh dari aku. Bentar lagi sudah berakhir loh bentuk dari raja kalian. Hai Pontianak. Itu tuh gimana kamu ngerekamnya? No, nggak bener. Hai. Nanti next kamu Pontianak ya. Siap. Bawa the whole team nanti. Oke, siap. Ditunggu. Oke, sekarang dulu karena kayak kita telat deh nontonnya, harusnya jam 3 kan ya. Jadi sekarang itu tuh kita mau nonton Mission Impossible, dan tadi kan aku udah beli tiketnya untuk di sini, jadi gampang banget, udah langsung bisa masuk nanti. Tiketnya udah digital gitu tadi kan, nggak perlu yang namanya ngantri-ngantri lagi, cuma pakai Tix ID kalian bisa langsung nonton tanpa ngantri, tanpa telat, dan juga tanpa kehabisan tiket. Kita disuruh makan dulu di sini sambil nunggu yang lainnya, sambil nunggu Kemal sama Ricis dan juga pemenang-pemenang lainnya. Ayo udah pesen, nikmati dulu, masih menjadi raja kalian berdua. Beberapa jam lagi. Iya. Kemudian kembali Anda semua berdua ke Palembang dan Kembali juga ke ke habitatnya Pontianak. You got a way of making me feel insane, like I can't trust my brain unless it's screaming your name. I'd have it no other way. I'd have it no other. Nah, sekarang aku lagi mau melakukan proses pembelian dari tiket Tix ID, dan aku mau nunjukin ke kalian semua betapa gampangnya beli tiket di Tix ID. Nih, jadi kalian nggak perlu ngantri, nggak perlu yang namanya telat. Kayak kalau misalnya kalian telat pun kalian udah punya tiketnya, jadi nggak bakal yang namanya kehabisan tiket. Sekarang aku mau beli tiketnya untuk anak-anak ini di Senayan City di jam 7. Karena kan kalau terlalu malam nanti takutnya ada yang nggak bisa, kalau terlalu siang juga takutnya ada yang sekolah atau ada urusan gitu. Jadi aku beli jam 7. Nah, pencet beli tiket. Ini ada langsung pilihan tempat duduknya nih guys. Nih aku pilih yang di sini karena ini nggak terlalu deket juga, nggak terlalu jauh juga. Nah, maksimal pembelian tiketnya itu 8 tiket. Jadi nanti aku beli yang di kanan lagi nih. Jadi beli 8 dulu. Harganya itu 400.000. Tuh, jadi kalian perlu ngisi dulu Tix ID kalian, isi sama saldo. Terus nanti kalian tinggal beli apapun tiket yang kalian mau beli. Dan oh my god, aku dapat harga diskon. Jadi dari 420.000 jadi cuma 370.000, diskon 50.000. Bayar sekarang ya. Nah, ini langsung ke Dana. Dana aku dapat yang namanya verification code ke nomor aku 9042. Oke. Nah, langsung deh tuh. Tix
tiketnya udah dibeli. Tuh pembayaran sebesar 370.000 ke Tix ID melalui akun Anda sudah berhasil. Nah, kalian udah lihat sendiri kan gampang banget yang namanya beli tiket lewat Tix ID. Jadi kalian gak perlu yang namanya ngantri, pakai acara telat segala, terus juga gak kebagian tiket. Itu tuh gak ada lagi yang namanya ketiga hal itu. Cukup pakai Tix ID, kalian download sekarang. Downloadnya gampang banget, itu ada di App Store dan juga ada di Android Store, apa sih namanya? Play Store. Oh my god. Oke, kalian tinggal klik di bawah sini aja. Itu ada linknya buat kalian download. Dan jangan lupa kalian follow Tix_ID buat ikutan dan juga kalian untuk update terus, up to date terus tentang event-event yang kedepannya bakal dilakuin sama Tix ID. Siapa tahu kedepannya kita naik kapal selam, bukan helikopter lagi. Sekarang makan dulu, baru abis makan nanti kita nonton deh. Selamat makan guys, Pontianak dan Palembang. Hai, gak bosan-bosan ya aku mau ngingetin ke kalian, kalau kalian mau beli tiket bioskop langsung aja kalian beli di Tix ID. Karena apa? Karena gampang, gak perlu pakai ngantri dan juga gak bakal tuh yang namanya kehabisan tiket. Dan yang paling spesialnya, tiap Rabu itu ada yang namanya buy one get one free tiket. Jadi kenapa hari Rabu? Karena tiap Rabu tuh ada film-film baru yang pastinya bakal seru banget buat ditonton sama gebetan kamu atau mungkin mantan kamu. Dan juga buat kalian para pengguna baru, ada yang spesial juga nih guys. Jadi ada promo potongan 25.000 untuk kalian semua yang download Tix ID buat pengguna baru. Langsung aja nih coba kalian cek di description box-nya. Salah ngomong nggak apa-apa tapi yaudah. Cek guys di bawah. Ayo guys, sekarang kita mau masuk ke bioskopnya. Dan sekali lagi aku ingetin, kalau beli tiket bioskop pakai Tix ID itu deh yang paling gampang dan juga paling efektif. Langsung aja kalian download ya guys. Sekarang Doro lagi di toilet, lagi touch up karena dia habisnya harus respon untuk ke depan, jadi dia harus touch up lagi dan kita megang vlognya kalian lagi ganti baju. Bayangi artisnya di dalam bukan gue, dia minta burung sama gue. Akhirnya kita udah selesai juga nonton, tadi seru banget ya filmnya. Terus kayak parah, gue gak ngomong sama sekali, speechless sepanjang film tuh kayak tau gak sih gara-gara kita habis naik helikopter tadi ngelihat itu jadi kayak anjing. Jadi udah tahu rasanya kayak gimana gitu. Itu literally serem banget, parah dan tegang banget ya. Tapi posisi kalian berdua sebagai raja harus berakhir. Posisi saya sebagai ratu juga harus berakhir hari ini. Enggak, Mbak Awkari selalu jadi ratu di hati kamu. Bisa banget. Oke, ini aja. Jadi segitu aja tadi vlog dari kita dan juga dari Tix ID. Thank you banget buat Tix ID karena udah ngundang kita bertiga buat seru-seruan dan juga sampai naik helikopter bareng sama Tix ID dan juga nonton sama Tix ID. Dan jangan lupa buat kalian yang pengen mudah dan juga nggak mau yang namanya ngantri, sekali lagi ya, nggak mau ngantri, nggak mau yang namanya kehabisan tiket juga, kalian bisa langsung pesen tiket kalian di Tix ID. Dan jangan lupa kalian follow Tix_ID untuk mengikuti update-annya terus ya. Kalau ada event-event kayak gini kalian bisa ikut juga, siapa tahu nextnya sekali lagi kapal selam. Please Tix ID. Oke, dadah. Thank you. Bye, mau istirahat, mau mabuk. Akhirnya Mbak, capek juga. Sampai kita setelah berjam-jam, berjam-jam di jalan tadi. Padahal enggak, yaudah. Nah itu dia tadi K-vlog keberapa, gue sampai lupa ini K-vlog keberapa. Pokoknya ini dia K-vlog gue. Dan kalau misalnya kalian ada ide nextnya gue harus bikin video apalagi, misalnya vlog atau challenge atau apapun sama anak A-Team atau juga sama teman-teman gue yang gila yang lainnya, mungkin sama Sasa, kalian langsung aja komen di bawah ini. Dan jangan lupa kalian subscribe, like, dan juga kalian share. Bye.
So, kali ini, kemarin kan kita udah ke Bali. Sekarang kita bakal ke tempat yang gak bakal kalian duga-duga. Jadi hari ini tuh kita bakal ke Madiun karena bakal ada job di sana di Fire Club di Madiun, dan itu aku kesana bakal sama Shannon, Jo, dan juga Raden. Oke, jadi kalau kalian nanya, kok nggak sama manajer kakak yang sebelumnya? Emang enggak, karena emang udah nggak cocok, nggak ada kecocokan. Jalan dikit dulu. Lu kalau jatuh macam temen Men ain't raised on love, we raised on survival. Train to never show emotion like Leonidas. Can't be the man of the house if you ain't the provider. Bila kau tak pernah buat dosa, silakan dengan puasakan semua suci aku berdosa. Kau cukup yang apa adanya, dan silakan sukai mereka yang berdosa.